¿Cuándo vuelve a la mina, Rafael? ¿A la mina? Mañana a mediodía. Entonces, ¿te parece que tomemos otra copa? La copa de despedida. Vale, ¿pero dónde? Por ejemplo, en mi casa. ¿Te parece mal? Todo lo contrario. Si yo me he montado en el coche con usted, no ha sido para quedarme a mitad camino. La vida que puede meterse en unas pocas horas. Es gracioso, ¿verdad, Rafael? Ayer, sin ir más lejos, yo no sabía ni que existiese. Hoy, a las 4 de la tarde, hemos hablado aquí por primera vez. Y ahora, cuando pienso que solo nos quedan unas pocas horas por delante, quisiera que los relojes se partiesen en este minuto. Por mí se les ha roto la cuerda. ¿Qué quiere decir? No lo sé. Son palabras que le salen a uno sin pensar. Porque esta noche no quiero pensar en nada. Solo quiero saber que estoy a tu lado. Gracias, hombre. Hay una copla que dice: dos velas hacen un barco. Bien. Dos olas hacen la mar. Ole. Los dos solos en el mundo y sobra todo lo demás, ¿eh? Bonita es la copla. Pero más bonita estaría un cantar por ti. ¿Por mí? Anda, empieza ya. Que si te vas mañana, quiero que me dejes el recuerdo de una canción. ¿Ponerme a cantar a estas horas? Vaya, haría falta conocer la opinión de los vecinos. Esta casa es como el mundo que dice tu copla. Estamos solos tú y yo. Pues allá va. Y canta media voz para ti sola. Venga esa copla, Rafael. Dos velas hacen un barco, dos olas hacen la mar, los dos solos en el mundo y sobra dolor de mar. Bien, Rafael, bien. Sin luz de luna cruzo el sendero, entre tinieblas de noche y día. Pero me sobra luna y lucero, si no me falta tu compañía. Solito vamos por el camino que nuestro sino ya nos marcó. Tú peregrina, yo peregrino, y en un te quiero preso los dos. Dos velas hacen un barco, dos olas hacen la mar, los dos solos en el mundo y sobra todo lo demás. Quiero que vivas conmigo pa' siempre junto a la edad, aunque yo sufra el castigo de que me condene Dios. Con esa voz y un poco más de soltura en los ademanes, te metí en el bote a tu América. Pa' siempre junto nos va, aunque yo sufra el castigo